Myanmar Armed Forces Day mi za som pali an kap luma Day of Horror anti sakani refugee hote engtia ti tu nge ni ang nimin march ni som ni pali Myanmar sipai sarkar in sipai tani Armed Forces Day voi som sari parukna amana sipai sarkar na du lova mi pui poi soilo kong zo tu te chu mun rang ranga sipai le police ten lo kapin mi za som pali je tan kap luma hei February ni khat nulama ni khatami an ka hlum tam ber trumalani social media trend khata nimina ka hlum te himi za som thum ting turin an ngaya ma se Myanmar now online chuan thi le hliam za thi film khur takin report lak khom mek zelani ati ani Reuters, Associated Press, BBC, The Guardian, Daily Mail, The Independent, Economic Times le AFP News te poin nimina ka hlum te hi mi za chuang ti in an ziak veka chuwangin mi za atanga za som thum in kar chu Myanmar sipai tamaro te hian an kap hlum ngei turangai ani 2 years ago chuan Reuters chanchin bupalai nena sipai te chuan sawa le ar ang main min thata kan ina aron kalin minron ka pani ti in hetiang hian min thatin soi sama se an ma ni du lo nalan tirin kan do dal zel thawang sipai sarkar janta government chu athak thlengin kan beyang ati tamaro te hian yangun muna American Center po silai nan kapa US Embassy to Myanmar thu puang tu Ariani maring chuan ngun taka thil kan chut me ngun takin thil kan chut me kan ati silai American Center ka na nu male silai lu na po Daily Mail UK chuan atar langani Thomas Vasda US Ambassador to Myanmar chuan sipai ho tharum tho apong tal na le tual tha na chu adem ti soin thisan chu na chu arap thlak le a sipai te che dan chu military professional thil ti anilo Myanmar mi pui te chuan sipai sarkar an du lo zia chiang takinan ti langani ati danchung British Ambassador to Myanmar po in sipai rong taka che na chu demin march ni som ni pasari sipai te ni chu rap thlak tak tharang ni Day of Horror ati ani sipai te chu anma ni le anma ni anin da niam le ani ati Dominic Raab British Foreign Secretary chuan khowela kan tho puiram tenen Myanmar sipai te tharum tho na le tual tha na ti top turin kan beyanga mi pui poi soilo tha na mo phurtu te hrem na tur kan ngai tu ang ti in ral thuam kenglo mi pui te tha na adem le sipai te chet dan chu andin mun niam zia ti lang tu ani ati nimina tamaro te ya hian mi za chuang ka hlum tenen February ni khat sang ni som ni pakhat nuwa tangin Myanmar sipai te le police te chuan alo bera mi jali somli an ka phlum to inan soi news reporter sang sanga tanga alan danin mun somli chuanga sipai du lo nalan tirin Sagaing region Lasio area Mandalay Yangon le Bago region chu mi ka hlum tam nala yani Yangon khopuya mi panau pangkum khat mi chu amita therreta siam silai mu rubber buleta ka ania tin mektila mai chenau pang kumsom pathum mi chu an chen na ina ka hlum ni inan soibok Myanmar sipai te hian march ni som ni pali khan Mandalay khobula mai chenau pang kumsari mi chu apa tang ne ma kuang kwa lai an lo ka plum to bokani BBC News ina soidanin march ni som ni palia sipai ten khin mio chi ti te chu an huala khin mio chi ti unau pa mai thu samaya kumsom ni panga chuan sipai te chuan kan kongka chu ron chir hong thruain kapa ne na khonge midang anom ti in na zota kapa chuan tu ma danganom lo tia a chan chuan dot soya pu in silai an met puak zuya kapa pumlai khin mio chi ti chu silai mu in adeng fu a an nu dar kar chan ve dam do in pan pui ani lain khin mio chi ti chuan kapa analutuk ka thailo atia aboral zuita ani sipai ta chuan khin mio chi ti u naw pa kum som pakua an man zui ani nimin yangun khopuya chuan police pakhat chitlin thu chu kongzo tu te jinga talin ka hlumani Daily Mail UK chuan hei hi atar langani Amnesty International le Human Rights Watch ho tu te chuan Myanmar sipai sarkar rong taka che dan le mi pui poi soilo tha na chu andem le min yang ha Amnesty International Deputy Regional Director for Campaign chuan khovel le UN Security Council in Myanmar boina chingfel turin mala ro se Myanmar sipai lal ho top general remna an ngai tu turani ati that min u Myanmar historian le khabujiak thin tu chuan US China India Russia le Japan ram te chuan Myanmar chiat na lo thleng mek chu an ngai vena tharum tho na ti top tura thei top an chu atulani ati UN Human Rights High Commission Office lam chuan Myanmar sipai te chet dan report an la khom meka
mun somlia a hu hawa mi man theu na le tharum tho na a om ti in tuitara aron zia kani Myanmar ma EU US le Britain embassy ta chuan nimina sipai thil ti le chat dan chu andem thuan soi vekani Anthony Blinken US Secretary of State chuan mi pui veng him turangai sipai ten mi pui an thata military ta chuan mi pui a in mi tlem te ta na nun an thlang zo kani sipai ta chu civil mi te anga in thuamin mi ina lutin silaya in ka na te athlengani ti in Myanmar sipai te chat dan adem hle Karen Helten sipai kem bein mi soman that nimin march ni som ni pasari tamaro dei jing lama khan Thailand ram ribula Myanmar sipai kem chu Karen nam hel Karen National Union KNU 10 bei thutin Myanmar sipai Lieutenant Colonel Telin mi soman kap luma KNU help pol pakhatin nunna achan bok The Economic Times chuanati sipai thinrim chuan indo thona mangin KNU tomna nia ngai ram hnuai ta chu an bom zuya KNU te hian kumkua don chu Myanmar sarkar nen in ka hai ceasefire thu thlung an siama ma se zir top ni khan san nam hel huai tu tele tlang mi hel por rang rang ta chuan mi pui veng him tura tamaro be an tum ti alo puang to ani hemi chung chang hi kim chang takin kan tar lang to engtin nge Myanmar refugee kan buai puyang tunlai Myanmar ram chung buaina awang hian Mizoram State India rama in hum him na zonga ral tlan Asylum refugee mi sang khat don om to in khovel media rang rang in an ziak chuai to a chung refugee tamber te chu Myanmar akan unau du tak zo chul chuak zo fa te dik tak an ni Myanmar ram buaina hi chin fel thuai ani lo chuan kol Buddhist refugee sang tam tak te po an la om thei don ni inalang chu wangin refugee singtel nuai tel lo om ta zel se engtia lo don sona chom do tur nge ani ang mi pui ril tram tui hal le thlabar mang ang tlan chia ta chu engtin nge kan lo kuang ku ang India chu UN Refugee Convention kum sang kha jakwa songa pakhat le sang kha jakwa somruk pahnia Geneva khopuya neya pomtu signatory ani lawar refugee te hi alo lom welcome lovin Rohingya Muslim te po Assam state atanga manin Myanmar sarkar ngen na angin athon let ni nan soi hetiang che hian Mizoram state chu Union Home Ministry po in Chin state le Sagaing region atanga zofa refugee te chu thon kir tura phutin atur thina ni ase tunlaya refugee sang khat vel te chu kan u le naw thi sen jom pui te an ni si thon kir an tum haulo Mizoram state sarkar dan po Indian constitution bo chejong le central sarkar dan le thupek local le todal against block folk ha arem don silo India sarkar po in tunlai Myanmar buaina awangin khovel democracy ramro pui ber kan ni angin tuna a foreign policy lo nei mek chu en non in ti dang lam ngam ro se tamaro dei march ni som ni pasari lomna democracy ram tam takin palai antir du lo laya India ram chu ram pasari palai jinga kan tel chu khriat thiama har sa hle tamaro dei lom puina China Russia Vietnam Laos Bangladesh Thailand le India ram chawan telani India sarkar mi ta chuan India rama tu po refugee lo tlan lut chudan lo walo lut illegal ani miawa wangin man arrest tur ani awangin kan unaw te din mun chu dan mit atanga an him theinan mizo mi puiten thil engemo kanti ve atulani engtin nge ni don le rotna ang devin siam ta ila Delhi khopuya UN High Commission for Refugee Officer kalin chumi te na thilom dan chiang taka hril fe in an tran puina zudil turani UN High Commissioner for Refugee nena India sarkar po Myanmar refugee te ngai vena an chom dol na tur le an sahim na ngai to pui turin ngen ni ta sela tin UN Human Rights Amnesty International le Human Rights Watch pol te chu Mizoram lokalin thilom dan zir chiagin atul le official hong turin ngen le som ni se UN headquarters lamatangin khowela refugee tan puina sum le chen na intur an pek anga peturin ngen ni boxela refugee har sa tak tak tan Mizoram atanga sumtlem te tho khom ringot ain andin mun atizia om thei jok arinom tin har satna anlo to pal thila po UN High Commissioner for Refugee riat puya thil ti chu afin thlakin a hadam thlak jok nge yang antianan Malaysia rama Myanmar refugee sing tel anoma police ten manin thren khat chu Myanmar a thon kir atum thin ase UN riat puina identity card lo nei man ta tan Malaysian police aphur phurin an lo man ngot thei an ni to lo ani hun local zela Mizoram le Myanmar ram ria duty Assam Rifle Border Security Force mo Indian Police ten an lo man pal thu ta po
UN riat puina in ID card an lo nei chuan a thlamuan thlakin an sahim na ta na tangkai thei le don ani Cambodia Vietnam ram chunga Cambodian krem nam makta duai tel cheng an oma krem tong lamang vekan ni South Vietnam thin kha Cambodia ho te chuan Cambodia ram niam zol zok Campuchia krom ti in an ko mai thina chuta cheng te chu Vietnam passport emo ID fel tak an nei lo chuan basa engine po mai po Cambodia manin harsatna an tok fo thina ni a chan chu krem Cambodian tho kha nima se sarkar dan mi ta tang chuan ramdang mi foreigner an lo ni to a chu wangin Myanmar a kan u le naw ten India ram chunga hun local tura harsatna le buina an to lo na turin Mizoram State chunga UN High Commission for Refugee Branch Office hong turin Mizoram sarkar le NGO ten UN headquarter New York lama thu thlente po atha khopang voi kha chu China rama Uyghur nammi somli pasari lai mei chile no pangtelin Christian NGO tu tenemo Cambodia har satakin refugee turin an ron ruai ta China alom lo hle nomfen khopuya UN refugee office a thilti fel tura an boi pui mek lain China chuan Cambodian sarkar chu an ramathon kir turin aron phutin angen ta kar thumna police man khomin China a an thon let avek mai ani UN le Waisram te po an thin rim hle na chungin UN van himna turin engma anti felman silo US page chuan Cambodia chu Human Rights Watch ti in sipai lama trampuina tur US dollar makta duai tel le training pack atum anu kira mase tuna Chinese president Xi Jinping a vice president ani lai khani in anu thakhata alo jin wang fanga Cambodia sarkar chu military motor lian truck zathum ral thuam te naw le sipai thom no aron pechau US le Waisram te an hoi hil der mai ani chu wangin Myanmar refugee kan u naw te din mun him le thazoka a theina tur le Myanmar a democracy tundin ani theinan thei top kan chuatla na ngai ani khovel democracy ramro pui kan India ngei po in a foreign policy lo thlir non te se